Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasınnan hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, hem Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi biz hazırız Komrat kasabasının Kemal Atatürk adına bibliotekasına. Burada büün toplandı 25 Gagauziyanın aktivistleri, angıları taa uzak 80-inci yıllarda durdular Gagauz Respublikanın çeketmesindä. Büün Gagauziyanın aktivistlerin birisi Andrey Konstantinoviç Çeşmeci topladı burayı bu insannarı bakmaa hem dä getirmää aklına, nicä 33 yıl geeri kuruldu Gagauz Avtonom Sovet Soţialist Respublikası Moldovanın Sovet Soţialist Respublikasının içindä. Büün burada bu saada kadar geldilär İlya Deçev, zaman hayır olsun sizä, Födor Kiroviç, İvan Kılçık, Leonid Dobrov, Mihail Kindigelän, Mihail Vlah hem dä İvan Babarayka. Hep ölä burada büün bulunêr Valentina Yanişoglu hem dä, nicä taa ileri söledim, bu toplantının kurucusu Andrey Çeşmeci. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Büün bu tombarlak masa ölä acıysa, ani biz büün topladık bizim bu milletçi adamnarı, bizim patriotları da biz büün lääzım sölemää, naşey oldu, naşey da olmadı. İsteerim sölemää ilktän, bana ölä izin oldu, biz yaptık ölä bir, neysä, kısadan bir toplantı da ölä izin, bän olayım büün başı, kolvermenin başı. Значит, büün Valentina olacek, neysä, yanımda yazacek, o lääzım olsun görmää, naşey biz büün ne kararlar kabledecez. Onun için şindi var ölä problema, proţedura. Значит, biz lääzım koymaa bir karar, ani ne kadar lafedecez, ne kadar vakıt vermää hepsinä. Gelecek taa çocuklar da, bän sayêrım, ölä bän sanêrım, ani 5-10 minuta, deyni biz ne kadar arkadaş burada bulunêrız, 5-10 minutadan bän bakacam vakıda da, olmasa ölä, ani 20 dä, 30 dakika da geçer, o hep lafeder, ama neçin lafeder? Ölä olacek bir neysä sölemäk, ani varsa ne söleyäsin, sölä. Biz büün toplandık. Bän sanêrım, ani biz cuvap ederiz, şindi toplêêrız bir toplantı da isteeriz göstermää bu günü, nicä onu sayêrlar devlet adamnarı, ili saymêêrlar, neredä o bulunêr, naşey biz yaptık, naşey yapmadık. Onun için bän sanêrım, ani büün bizdä, benim bakışım ölä, ani biz büün bakmamaa o kartlara da kritika yapmaa ötää. Te onnar şindi yapmadılar, gitmedilär, koymadılar. Biz büün göstereriz kendi bakışımızı, naşey var nicä yapmaa ileri dooru. Naşey biz büün onu koymaa da ileri etmää, onu ileri dooru. То есть büün ölä laf olsun, konstruktiv lafı, nicä deerlär, neysä, bu internaţional lafı. Hepsi bakış, neysä olacek, bizdä hazırlı proekt, neysä, rezolüţiyanın. Ani biz toplandık, значит, naşey orayı var nicä koymaa da danışmaa o kartlara da, onnarı gitmää ileri dooru, kabletsinnär bizdän bir örnek, naşey yapmaa ileri dooru. Ama problema var çok. Onun için sizin izninizdän çekederiz büün bu toplantıyı. Onun için bir laf uzmanı sizin izninizdän bän alêrım. Onun için bän büün hazırlandım. Yalnız bendä var taa, neysä, burada soruşlar. Büün bir gün, dostlar, ölä onu geçmää yok nicä. Biz oldu ne kadar, 10, 20, büün biz sayêrız 33 yıl. 33 yıl nicä ölä 12-sindä, kasım ayında bu kultur binasında oldu bir toplantı, syezd. Bizim gagauzun halkın syezdi. Biz onu kendimiz hazırladık gecä-gündüz. Da biz onu çekettik dä gözäl, bitirdik dä gözäl. Da oldu kararı, angısını bekleer bizim gagauzun halkı. Da biz onu koyduk bir uura, ani biz kurduk o salonda, 12-sindä kasım ayında kuruldu bir revolüţion bir neysesi, sözdän, ölä temeldän bir Gagauz Avtonom Respublikası Moldovanın içindä. Bän sanêrım, o salon içindä vardı, doluydu yannarında da. İnsan çok durardı dışarda da, durardı kapuların öbür tarafında da. Da açan kuruldu, çok o salon içindä aalardılar. Biz gagauzlar geldik, biz 1906-ncı yılı, bileriz, nasıl orada istoriyadan kaldı yazı orada. Ama bunu biz kendimiz yaptık. Genç olannar, angısı yakın 30-40 yaşında, biz daje ölä duymardık, ani biz bunu var nicä yapmaa. Açan biz onu kurduk, ondan sora biz deeriz, te biz toplandık, ölä televizionda da oldu kolvermä. Ondan sora oldu universitet, ondan oldu televizion, işte, o da, ondan su da geldi burayı. Значит, hepsi devlet strukturaları, ani var şindi, bizim bu başkan, bakannık komiteti, halk topluşu, onnar hepsi çekilerlär oradan. Bizim halk var büük, büük istoriyası. Bizdä burada gözäl erlär, gözäl insan, bilgi insan. Hepsini kableder, hepsi musaafirleri. Biz burada yaptık, ani mayıl olsun bu topraklara, ne vardı burada, da ne oldu. Te bu yıllar, ani geldilär burayı gagauzlar, bulgarlar, geldi başka halklar. Onun için bu toprakta biz var nicä yaşamaa da nicä biz isteeriz. Onun için biz çocuklar, gençlär toplanarız, o zaman deeriz, hadi gidecez ileri. O bir gündä olmadı. Toplanêr bizim bilgi adamnar, ani başka tarafında İlya İvanoviç Karakaş da, Tavşanlı Konstantin Petroviç da, taa ещё, taa adamnar, ani gelerlär burayı, Kuroglu tam, hepsini şindi yok nicä anmaa. Значит, Mariya Vasilyevna, yani bu Kişinövdan gelärdi burayı. Da biz o zaman düşündük, ani bizdä, bizim halkımızda var problema. 80-ci yıllar kim tutar aklısında, ama biz lääzım tutmaa aklımızda, çekettiydik ölä, herbir halk arar kendisini. Biz sora duuduk hem yaşadık Sovet Unionunda, ölä mi? Da biz deerdik, orada komunizm, orada hepsini verecekler. Orada çok düşünmää dä diil lääzım. Askerlär var, koruyaceklar bizi. Burada verecekler bizä kvartiralar, işte odalar. Bizdä hepsi hazır, biz bak, olmaa erindä. Ama 85-tä, 86, 87 çekettik tam, işte, çalkalanmaa öteyä bu yanı, da herbir halk çeketti aaramaa kendisini. Kimin vardı neştesi büük devleti, ya da Ukrainada mı, Gruziyada mı, ani binnän yıl, onnar deerlär, biz ayırılacez da bulunacez evdä, ölä mi? A biz gagauzlar, o zaman biz dä çekettik düşünmää. Ya dur be, onnar o kalacek orada, moldovannar, biz neredä kalacez? Da ölä ki, büün çok laf neştä olmasın, biz o zaman te bu ideya, rusça deerlär, ölä mi? O hepsini çeketti neştä kaynatmaa içindä, kimi çeketti üreeni acıyêr, deeriz, bakmaa, nasıl yapacez? Da o zaman biz geldik o günä, te 12-sindä, noyabrın 12-sindä, açan herbir fabrika, zavodlarda, şkolalarda neştä çekettik ayırmaa deputatları. Da orada insan, ani oturardı o salonda, onnar ayırılanardılar, ani te onnar toplandı 19-unda avgustun. Bän söleyim kendi bakışımı. Yani o salonda, bu salonda oturardı insan, angısı ayırdılar da, ardında durardı, küü durardı, durardı fabrika, zavod durardı. Kovrov fabrika 1500 kişi işlärdi. Da oradan 30 kişi ayırıldılar, angılar hem ilerdä durardı, gidärdi ileri. Bizim karılar, mamular, bizim kızkardaşlarımız. Ama 19-unda orada oturardı партийно-хозяйственный актив. Bän kendi bakışımı söleerim. Yani orada oldu gözäl, kurdular onu. Ne oldu, ani bu kurulmadı. Bunda açan kuruldu bu gagauz, işte, avtonom respublika Moldovanın içindä, biz annadık, ani moldovannar çaplerin düümecikler. Da deer, hey, çocuklar, hay gelin be, deer da, imzalayın da yarına da gidin da, işte, olun baamsız. Onnar sölediler, biz koyvermeyecez sizi. Kimsiniz siz de orada kötü laf da vardı. No, büün diil bizim programamız. Da ölä ki biz geldik 19-una avgustun, ama temeldän çekeder ki 12-si kasımın ayında, yani biz gagauzlar bütün dünneyä kurduk onu. Korku vardı mı, bilmeerim, bän kendi bakışımı söleyim, başkası da, bilmeerim, biz o zaman korkmardık. Ama biz duyardık, ani var te bu rumun frontu, angısı karşı gidärdi, hem dä ölä kanma var nicä yapsın, isteer şamataydı. Onun için biz hazırlandık da o zaman. Topladıynan 1000 kişidän zeedä orayı salona. Biz baktıydık ölä, ani olsun, olarsa zor vakıt, lääzım karşı da koymaa, korumaa o insanı. Onun için bän ölä bitirerim, hepsini sizi kutlêêrım. İsteerim sölemää, ani var problemalar. Orada bizdä olacek neysä rezolüţiya, bizdä var proekt, bän bitkidä okuyacez. Neysä, bän sanêrım, biz kendi bakışımızı lääzım koymaa ileri dä bizim önderci adamnarı neysä etmää, koymaa, ani onnar saysınnar, ani büün naşı o gün. Biz isteeriz, bizi sevsin hepsi. Açan biz kendimizi sevmeeriz. Bizim var günümüz, neysä, yanvarda 1906-cı yılda Andrey Galaţa, bütün dünneyä oldu. Polşada da yazardılar gazetalar, Gagauz Respublikası kuruldu mu? Büünädän var mı bir nişan taşımaa? Gideriz kartlara, bizim gideriz kartlara sormaa, ne o gün? Yok, biri dä yok bişey. Ne o gün, ani 12-si kasım ayı, ani o kuruldu Gagauz Respublika, biz kendimiz onu yaptık, gagauz halkı yaptı onu. Bizim insan yaptı onu. Значит, o da yok. 19-u da aldıynan var ölä, ani bän inanêrım, ama tam gülmää dä olêr. Var yıl olêr ölä, ha kim onu yapacek? Giderlär sormaa, ay, git sän yap, deerim, o kişi orada karşı olmasın bişey dä. Şindi bän yapêrsam, sän yapacan. To primariya atêrlar Komrada onu, to halk topluşu yapêr, kim yapêr, neysä, bakannık komiteti. Onnar hepsi olsun bizim günnär. Biz o günneri geçirdik. Onun için bizdä var ne kaybetmää dä. Onun için bän bitirerim sözümü. Çok laf olmasın. Büün bizdä var büük cuvap. Hepsi diil kayılım, bän sayêrım, bän dä kabaatlıyım. Bän televizorda da söledim. Ani bizdä dä kabaat var. Biz olduk bir dana bir tarafına, deeriz, hadi ne olacek, biz yaptık, a siz gidin kaybetmää, pek ilin. Onun için isteerim sölemää ölä laflar, ani biz büün var ne kaybetmää. Bizdä var parça toprak. O topraan var adı. Varsa onun adı, onun ardına da halk ta gider. Bizim gagauz halkı, ölä mi? Значит, bizim var ne kaybetmää. Onun için biz lääzım genä gelmää. Da biz danışêrız büün gençlerä. Biz dä lääzım çalışsa burada, oturduk televizorda, lafettik. Biz lääzım onu vermää gençlerä. Biz büün geçti 33 yıl, ölä mi? Bu nicä bir istoriya neysä, çizgisi, ölä mi? İisus Hristosun da uydurêr, ölä bakêrsın, 33 içindä. Aha, значит, biz var ne kaybetmää dä, biz onu büün lääzım çaarmaa gençleri. Bän annêêrım, ani gençlerdä var problema, ani isteer aylesini baksın, isteer yaşamaa. Nu, para paraylan, ama bizim bu topraa lääzım koymaa, nicä lääzım bitkiyädän. Problema var çok. Düşünerim, ani hepsi sizin fikirleriniz, hepsi sizin neetleriniz var nasıl aslıya çıkmasın da, ne siz beklediniz. Arada-sırada işiderim insannardan o lafları da, ani ne lääzımdı bizä bu avtonomiya. Ama avtonomiyamız da olmasaydı, ne büün olaceydı? Allah biler sade. Lafımı uzaltmadan isteerim sizä taa bir sıra Allahtan saalık isteyim. Hep bölä gözäl, derin fikirleriniz sizinnän bütün yaşamanızda, bütün ömürünüzdä sizinnän bölä olsun. Sizdän, sizin yardımnarınızı isteerim büünkü bizim öndercilerimizä, sizin nasaatlarınızı. Sanêrım, ani genä dä umudu kesmeyecez, umutlan yaşayacez ileriyä dooru. O yıllar için isteerim sölemää, ani 89-cu yıl o kendisi, kendi başına gelmedi. Halk ta hazır olmayaceydı, olmaydı onun önündä, te bu olannar, bizim gagauzlar, inteligenţiya, tölä Lönä Dobrov yanımda oturêr, angısı kaynadardı обществоyı, insanı, hepsini bu ideyalarlan. Neçin halk var, dili bir erdä kullanılmêêr. Neçin okullarda yok? Neçin gagauzça gitmeer? Neçin 30 yılda kolverdilär 12 mi, 14 mü kiyatçık da bu rotoprinterskiy, nicä var termin. Ani yaptılar, o kadar gagauz kulturası. İnsan da aklısında tutmasın bu türküleri, adetleri, angıları çalardılar kumatryalarda, düünnerdä toplanıp, hepsini biz, hepsini kaybedeceydik, kär kaybedärdik dä. Da te o ideyaları kaptık, o zaman inteligenţiya deyni bakmaa, nicä ileri dooru işi koymaa gagauzları. Gagauzları daattılar beş rayonda. Bak, Çadır rayonunda gagauzlar birazcık taa zeedäydilär. Ama Komratta moldovan küülerindän, Vulkaneştä вообще gagauzlar hiç diildi belli. Erlerdä onnarı daattılar gagauzları, işidilmesin onnarın sesi. Da çok-çok istämesinnär. Sus olsunnar. Onnar türk, türklärlän bölä lääzım politikayı getirmää. Açan Sovet Birlii çeketti daalmaa da, açan başka respublikalar da başladı, onnar da suveren olmaa, gagauzlar da düşündü, şindi te geldi vakıt, biz şindi yapmarsaydık dediimizi, o zaman tarihta kimär sıra, bir sıra olêr bir olay, bir случай. Ani toplanasın da yapasın ne isteersin. Тем более bizdä gagauzlar çetin kendisini tutêrlar, açan geler tölä vakıt. Da te neçin toplandık, yaptık organizaţiyaları. İlk ne, ilk syezdä, gagauz halkı syezdini mayın 21-indä 89-uncu yılda, no, ileri klubtu, no, bän kısadan gagauz halkı akıntısını kurduk. Topladık hepsi patriotları, topladık gagauzları. Bir общество, bir движение yaptık. Te ondan da sora o programada, gagauz halkı programasında var yazı: образовать Гагаузскую автономную Советскую Социалистическую Республику в составе Республики Молдова. Da te sora mitinglerdä, küülerdä, ilk bana geler Avdarmada çıktı bu gagauzlara avtonomiya lääzım. Te getirdik, çekettik insanı toplamaa, da topladık noyabrın 12-sindä, no, o noyabrın 12-sinädän nereyi biz pak gitmedik, neandä pak kapuyu biz baktık açmaa, delegaţiyalar. Te bu syezdän sora te bu kurduk. Avgustta gitti büük delegaţiya, 60 kişi, bilmeerim, bana geler pak Valentina oradaydı. Burada kimin aramızda başka yok, ani gitti o zaman Moskvaya. 60 kişi gittilär Kişinöva. Kalin kabletti onnarı, Kalin, по-моему. Da dedi: «Чего вы баламутите народ? Идите работайте. Люди работают, им не автономия нужна, им хлеб нужен». Bulduk dooruluu Kişinövda. Bulmadık dooruluu. Delegaţiya gitti Moskvaya. Orada gagauzlar sabaalän avşamadan hepsi redakţiyalar onnarındı. Hepsi redakţiyalar. Gazetalar. Çekettiynän «Pravdadan» da, bitirdiynän, bilmeerim, nesoy, «Пионерские зорькиylän» orada. Rukovoditellärlän buluştular, Lukyanovnan buluştular, Gorbaçovnan buluşamadılar. Nişanovnan buluştular. Lukyanov pek islää bilärdi bu situaţiyayı gagauzlarda. Da dedi: «Да, я понимаю, гагаузам нужна автономия, но с формой автономии пока не надо спешить». A Nişanov seslemiş, seslemiş, bişey annamamış, bişey dä sölämemiş. Ne dä sölemiş, boşuna. Ölä ki delegaţiya annadı, ani Nişanov, o председатель Совета национальностей. Ani ondan fayda olmayacek gagauzlara. Ona zeedä yok ne gitmää. Te sora burada geldiynän delegaţiya, mitinglär, annattılar insana, hepsinä. Sora bu problema dilnän açan oldu te bu, hep avgustta moldovannar verdilär bir proekt dilä. Biz onu hepsi şkolalarda da, her erdä, predpriyatielerdä dä, partorganizaţiyalar обсуждение yaptılar, предложение verdik bir çuval. Moldovannar syezdä koydular совершенно başka, ayırı bir proekt. O proekti, ani tiparladıydılar, hiç bir dä laf. Kendi proekti. Молдавский devlet dili, молдавский латиницая, kalanı русский язык, dili bir tarafa da çekettiler bu zabastovkalar. No biz katıldık bu, o zaman diil te bu dil için, ani rus dilini. Biz o zaman toplanardık da sovettä, gagauz halkı, biz bunu использовать edecez, nicä yapmaa agitaţiya Gagauz Respublikası avtonomnıy. Da her erdä, neredä dä olardı mitinglär dil için, bir dä punkt Гагаузскую автономную республику. Herbir predpriyatielerdän orayı danışmaklar olardı Moskvaya. İlk syezd açıldı народных депутатов. O seftiydi. Biz orayı da hepsi delegaţiyaları gidärdik orayı. Da onnar, bana geler, avgustun 27-sindä 89-uncu yılda yaptılar bir komissiya. Комиссия по запросу населения, общественности по созданию автономии гагаузскому народу. Da Kişinöv, Верховный Совет kayıl oldu yapmaa bu komissiyayı. Yoktu nasıl yapmasın. O komissiya işledi, işledi taa dekabrın 27-sinädän, ama kabledämedilär bir dä karar edämedilär. Makar ki gagauzlar, biz orada vardık, biz dä orada çokluk. Maruneviç dä oradaydı, Kalçu da oradaydı. Bizdän buradan Burgucusu orada vardı. Vardı bizdän dä bir 20 kişi inteligenţiya. Hepsi ispolkom, sovet, gagauz halkı o komissiyadaydı. No Puşkaş ölä koydu işi, ani o komissiya, ani kabletmesin bir dä karar. Da biz te o zaman yaptık bu syezdi. Açan gördük, ani bu komissiyadan faydası olmayacek. Верховный Совет, Народный фронт çeketti bizi kötülemää, гагаузы, вам будет вторая Фергана, bilmem naşı, лишаи, вон из Молдовы, naşı pak yapmardı bizi gagauzlar. O zaman biz yaptık ikinci syezd. Oldu. Te ikinci syezd, halk syezdi oldu noyabrın 12-sindä. Neredä biz kablettik te bu декларация об образовании Гагаузской Советской Социалистической Автономной Республики в составе Республики Молдова. Te kablettik, obraşçenielär yaptık, nereyi pak danışmadık. Her eri. Организация Объединённых Наций, Evropaya da, burada Moskvaya, her eri te danıştık. No braktık açık pençereyi. Bitirmedik syezdi. Rahmetli Karakaş ölä dedi: bilinmeer, ne yapaceklar bizim bu deklaraţiyadan, kabledecek mi Kişinöv, Moskva, bizim bu brakêrız ikinci zasedaniye yapmaa. O sansın baktı, bilmeerim, ne anı, İlya İvanoviç. Ölä ne oldu? Верховный Совет Moldovadan ertesi günü аннулировать etti решение ikinci syezdin, halkın reşeniyesini. Tübelati, fırlattı bir tarafına. Avtonomiya yok nasıl olsun, Moldova Respublikanın arasında gagauzlar. Moldovannar da, moldovannar da. Moskva da, o da двойной, nicä deerlär, politikliyi yapardı. Bir sölärdi bizä, başka sölärdi moldovannara. Bulamadık dooruluk. Bu komissiya da kabletmedi reşeniye, bişey. Kabletti, sora kablettilär, iyuldä. Они, гагаузы, это пришельцы, это этническая группа, и они не имеют права иметь автономию на территории, на землях молдаван. Ölä kablettilär onnar. Dekabrın 3-ündä biz ikinci zasedaniye yaptık, ayırdık Временный комитет содействия по утверждению ГАССР в составе Молдавской ССР. Временный комитет, 103 kişi. Sora üçüncü syezdä biz gördük, ani çok bu, braktık 51. Zerä kvorum olsun toplamaa, bir reşeniye kabletmää, büük problemaydı. Büük problemaydı. Bän освобождённый заместитель Степан Михайлович Топал, председатель Временного комитета, bän заместитель, Леонид Фёдорович революционный секретарь. Da, te üç начальник Временный komitettä. Da te biz sora getirdik işi, te kısadan, no nicä, taa kısa yok nicä sölemää bu vakıda. Ama insan, o zaman biz же küülerdä ne kadar gezdik. Марш мира biz çekettik yanvarda 90-ıncı yılda, srazu bu syezdän sora. Gezdik küülerdä, insanı kaldırdık. Hepsi, çoyu yok bizimnän, biz andık onnarı bir minut. Bu hepsi, no bölä patriotizm, bölä birlik bizdä o zamandan biz görmedik. Pak 14-üncü yılda bekim referendumda. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. İsteerim getirmää sizin aklınıza taa bir sıra, ani biz yazdık programamızı Komrat kasabasının Kemal Atatürk adına bibliotekasına. Burada lääzım sölemää çok saa olsun Gagauziyanın aktivistlerin taa bir insanı, bu Vasilisa Tanasoglu, angısı herzaman toplêêr burayı hepsicini, da hepsi insannarın var kolaylıkları açıklasınnar o konuları, angıları baalı bizim istoriyamızlan.